abantu ke ngoku baphosene nalonyaniso lokho kuba bamazi ukuba mnye uThixo ekuphela koyinyaniso Nkosi. baphosene nobomi obungaphakathi. Ngoku ndiyabona ke ngokubomi obungaphakathi akukho njengokuba abantu becinga. Ngoba umuntu uyacinga uba ebesenza amasiko ayeka amasiko wabo kwabo. Ayeki endle yakhe. Athembakale kumfazi wakhe aqonda uba ubomi obungaphakathi. Mvume. But ingaba ke ngoku umazile uThixo ekuphela kwenyaniso. But ubakamazanga uThixo ekuphela kwenyaniso sele zenzile ezo zinto uphosene nobomi obungaphakathi. Ngoba ubomi obungaphakathi ubo obu ukuba abantu mabamazi uThixo ekuphela koThixo oyinyaniso. Mnye uThixo bazalwane. Amen. Futhi ndithi njengokuba wayenalo igama kuAbraham igama lakhe ingusomandla. Waphinde kwalathi umnye wabuya wazibonakalalisa kuMoses. Wathi xa ethetha noMoses ngegama lam lokuba ndingunkosi andazekanga ngalo koAbraham nakoIsaki. Kuba uAbraham noIsaki ndazeka ngelokokuba ndingusomandla. Kwabonakala uba kwalaa Thixo omnye wayebonakale kuAbraham ikwanguloo Thixo omnye ubonakala kuMoses. Ndithi laa Thixo omnye wabonakala kuMoses ngulo ubonakele ngemihla yethu ngegama lokokuba nguKristu. Futhi njengoba uThixo emnye kwabonakala uba negama lakhe ngoba abantu xa bemazi bamazi ngegama lakhe. Ndithi kuyabonakala uba njengoba emnye negama lakhe linye. Kodwa eke kwathiwa bathathu oThixo kuzofuneke kuvela amagama abo. Le nto ke ngoku uMoya Ngcwele wayiqinisela seyitshiliwe kubapostile. Bazane andifuni ukuthi igama loyiselonyana loMoya Ngcwele litshilwe nguMoya Ngcwele kubapostile. Ndithi uMoya Ngcwele uyiqinisele seyitshiliwe inkosi kubapostile. Ngoba inkosi bazalwane abazanisa kubibabizile bazalwane. Yabuya inkosi kwilali zaseKesareya. Yabuza uba abantu aba bathi ndingubani na mna nyana womntu. Njengoba kuhlelwe kwezalali zaseKesareya ithi abantu aba kwabonakala uba abantu bayamazi. Abantu bayambomba bayathetha ngendlela abanye bamkrokrela uba ngumprofeti abanye nguYeremiya. Ithi inkosi ke nina nithi ndingubani na? Wathi uPeter wena unguye uKristu kaThixo ophilileyo. Yathi inkosi oko Petros akutshilwanga inyama negazi. kwabonakala uba kutshilwe umoya kaBaba. Yathi inkosi nam ndiza kuthi uPetros. Yathi ndiyakulakhela alahleke amakatoliki athi ibandla lenkosi lakhelwe. Kanti zange inkosi ithi iza kulakhela. Kodwa yayisithi iza kuyakhela kulanyaniso. Mthwalo ngaka. Wathi futhi namasango welabafileyo akasayi kuleyisa. Le nto bazana ngoku singenaxhala abazalwane. Ngoba inkosi bazane ingene yakohlula ukufa bazane. Noba singabalelwa abazali bethu kuthiwa bafumene ukubola kodwa siyayazi isithembiso senkosi sathi iigate zaseHadesi bazalwane soze tu zilohlule ibandla lenkosi. Libazane kwabonakala inkosi isabithiliwe kuyo abayo.
Kayithandaza inkosi njengokuba ibingumkhosi, ithandaza ewongeni. Ithi bawo oyingcwele, aba ubundinike bona, ndibazisile igama lakho. Ndibazane kwabonakala uba abapostile bazalwane, igama loyise wenkosi yethu uYesu Kristu balaziswa. Futhi baliqonda igama loyise wenkosi yethu uYesu Kristu bazalwane. Ngoba inkosi entabeni yohlukana nabo ithi nibabhaptizele egameni loyise. Bebeyazi uba le nto ithi yise ayilogama, kodwa igama loyise bebesele belazisiwe beliqondile. Ngoba xa kuthiwa mababhaptizele egameni loyise, bebelazi eli gama likayise baza kubhaptizela kulo. Xa kuthiwa mababhaptizele egameni lonyana, bebelazi